Maluk sira, ami husi Casa de Produção Audiovisual sei kontinua ami-nia programa Dalan ba Futuru versaun datolu. Ami sei vizita ita-boot sira-nia munisípiu. Postu administrativu no suku sira. Ami sei foti preokupasaun juventude sira-nian no ema marjinalizadu sira-nian iha ita-boot sira-nia fatin. Hamutuk ho CPA, ita fahe mensajen pás no dezenvolvimentu sustentável ba maluk sira seluk. Tanba ne'e, durante tinan rua ba oin, CPA sei bá vizita ita-boot sira-nia hela fatin. Ami sei bá vizita fatin sira ne'ebé dook no izoladu. Ami prontu la'o ain ho imi to'o fatin ne'ebé imi hela bá. Tanba ne'e fahe imi-nia istória. Imi-nia halerik no tristeza. Imi-nia hanoin di'ak no solusaun sira. Imi-nia rikusoin ne'ebé mak iha. Imi-nia kultura no tradisaun sira. Atu tulun dezenvolve Timor-Leste ida ne'ebé sei sai di'ak liután iha futuru. Dalan ba Futuru. Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Mai ita hamutuk buka dalan ba futuru. Maluk telespetadór sira, moris ne'e grasa ida. Moris ne'e prezente boot liu mak Maromak fó mai ita ema. Nune'e, ema ida-idak iha devér atu agradese no hadomi nia an ba moris ne'ebé Maromak haraik ba nia. Ita iha maneiras i dalan barak atu hadomi ita-nia vida no agradese ba Maromak. Infelizmente, iha ema barak mak falla atu halo ida-ne'e. Iha Dili laran, ema barak mak envolve iha asidente tránzitu, tanba de'it ita-nia fallansu atu observa sinais i regras sira. Iha tinan 2021, ema 23 mak mate tanba de'it asidente tránzitu. Kanek todan hamutuk 108, no kanek kaman hamutuk 783. CPA vizita Polísia Tránzitu Munisípiu Dili, hodi hatene husi sira, tanbasá dezastre sempre akontese, i oinsá ita bele hadook an husi dezastre no redús mortalidade tanba asidente tránzitu. Mai ita haree hamutuk de'it. Nu'udar kapitál nasaun nian, sidade Dili iha nia totál populasaun hamutuk 275.664, tuir sensus tinan 2015. Ho ninia área luan hamutuk 372 kilómetru kuadradu. Totál transporte ne'ebé mak halo operasaun iha sidade Dili, tuir dadus Departamentu Rejistu Veíkulu, tinan 2022 to'o Agostu tinan 2019, hamutuk 190.403. Motorizada hamutuk 146.388, no kareta hamutuk 44.015. Tanba ne'e, dala barak hamosu engarrafamentu no asidente tránzitu sira. Tanbasá mak asidente sempre akontese? Ekipa CPA vizita Polísia Tránzitu Munisípiu Dili, hodi rona diretamente husi Komandante Tránzitu Munisípiu Dili. Ke asidente akontese tuir, hanesan, ita-nia avaliasaun, liuliu Polísia Tránzitu nia avaliasaun, asidente akontese ne'e, ita bele barak tebes ita konsidera ke falta konsiénsia. Iha númeru asidente 2020, iha asidente totál husi inísiu fulan Janeiru to'o mai Dezembru, iha asidente 803 númeru asidentes. E envolve mós ema lakon vida, 19 pessoas. Sorte di'ak kuandu iha 2020 ke ita iha hela situasaun ida, situasaun pandemia COVID. Entaun iha momentu ne'ebá ita-nia estadu direitu movimentu ne'e limite, ne'e? Entaun iha ne'e ita hetan oportunidade ke númeru ba asidente ne'e menus. Agora mai fali 2021, ita númeru asidente ne'e sa'e ba iha 23 pessoas. Agora 23 pessoas iha ita, iha númeru de asidentes hamutuk 779 númeru de asidente. Quer dizer que númeru asidente ne'e tun, mas númeru de mortalidade ka ou envolve asidente fatál ne'e númeru aas liu tiha fali iha 2020. Númeru asidente fatál ita iha 2021, ema lakon vida iha envolve asidente ne'e hamutuk ema na'in 23 mak lakon vida iha envolve asidente ne'e. Iha envolve asidente ne'e ita konta komparasaun karik hanesan ita-nian be sidadaun sira ne'ebé maka kondús kareta ou motór mós maioria, metade husi envolve asidente ne'e sira la iha karta kondusaun. Iha dadus ruma kona-ba 2022? Oke, iha 2022, oras ne'e daudaun ita foin, fulan Janeiru foin mak tama mai fulan Marsu. Mas ita konsidera ke númeru asidente ne'e ita konsidera maka'as, sa'e maka'as. I foin maka fulan tolu, Janeiru, Fevereiru, Marsu. Agora Marsu foin maka loron ikus ba fulan ida-ne'e nian. Mas ita iha ona asidente 244. Ema mós lakon ona nia vida iha fulan tolu nia laran ne'e, ema na'in ualu mak lakon tiha nia vida. Quer dizer que fulan sia mai tan, ita labele espera katak bele númeru de mortalidade ka, ou ema lakon vida iha parte asidente ne'e, ha'u hanoin fiar katak númeru sei sa'e. Iha estrada públiku kapitál Dili nian, sempre akontese asidente tránzitu oioin iha fatin oioin. Tuirmai, ita sei rona fatin sira ne'ebé mak sempre akontese asidente tránzitu sira-ne'e. Komandante bele esplika uitoan iha munisípiu Dili ne'e, fatin ne'ebé mak risku? Oke, fatin risku kuaze ita-nia eskuadra hirak iha kapitál Dili ne'e kuaze iha asidente hotu. Mas maiór parte asidente akontese maka área Dom Aleixo no área Cristo Rei. Ezemplu iha Dom Aleixo, iha Tasi Tolu, Rai Kotu, Rotunda Nicolau Lobato, Kampung Baru, Timor-Leste, Ponte CPLP, Ponte 3, Fomento 1, 2, kruzamentu Timor Plaza, ex Merkadu Comoro, Pantai Kelapa, Marconi Fatuhada, kruzamentu Rádio Falintil, Udilaran, kruzamentu Aitarak Laran, Fatumeta no mós Manleuana Bualaran. Agora mai fali Vera Cruz nian, kruzamentu Tiger Pool, Rotunda Mandarin, Farol, kruzamentu Sansuria, Katedrál, ou kruzamentu Glória Colmera, Hotel Timor, Palácio do Governo, kruzamentu PNU, Pateo, kruzamentu Ministru Justisa, Akait Elomister, kruzamentu Hidayat, ou Bundaran Merkadu Lama, kruzamentu EDTL, Matadouro, Balide Cristal, no kruzamentu ex PM Balide. Agora ba área Na'in Feto, Taibesi Sinarate, Merkadu Taibesi, Bemori, kruzamentu Alelihun, kruzamentu Paulo VI, Bidau Largo Lecidere, Ofísiu Polísia Marítima oin, Kampu Demokrasia, kruzamentu Bidau Toko Baru, no mós Bemori. Iha área Cristo Rei, sempre akontese maka kruzamentu Ponte Kuluhun, Kuluhun Mui nia oin, kruzamentu Ponte Maufelu, Becora Iramor nia oin, i Becora Igreja nia oin, i depois Eskuadra Cristo Rei nia oin, Becora Kulau, Terminál Becora, Becora STM, Bekusi Rate, Era Kanunu, Era Bundaran. Ne'ebé ba fatin hirak ne'e mak risku. Sempre akontese asidente ne'ebá. Fatin sira-ne'e hanesan fatin mate-mean, loos ka lae? Entaun fasil kuandu ema envolve asidente ne'ebá, lakon vida ne'ebá. Dezastre ne'ebé mak akontese kapitál Dili, la'ós envolve de'it transporte sira hanesan motór no kareta. Maibé, ema la'o ain mós barak mak hetan asidente ka hetan xoke, tanba falta de kontrola husi ema la'o ain ne'e rasik no ema ne'ebé lori transporte. Iha ka lae ema la'o ain sira ne'ebé mak hetan xoke? Oke, ita atu konta fali ema la'o ain. La'o ain mós nia númeru boot. Iha 2020, ema la'o ain ne'ebé mak envolve asidente. Ou ema la'o ain, ita-nian be kondutór sira, ou be motorista ka kondutores kareta sira xoke ne'e, iha 2020 ita iha 113 pessoas. Ema la'o ain maka envolve asidente. Quer dizer que ema la'o ain sira ne'ebé mak ultrapasa hela estrada, maibé ita-nia motorista sira la kuidadu iha estrada públika, entaun xoke ema sira la'o ain sira. Ne'ebé inklui ema la'o ain sira mós balu lakon vida. Ne'e mak tama kategoria ohin númeru ita temi ne'e. Iha ba fali iha 2021, ema la'o ain ne'ebé mak envolve iha asidente ne'e hamutuk 140 pessoas. Ne'e ema la'o ain sira ne'ebé mak envolve asidente, quer dizer que ema la'o ain sira la'o hela iha dalan estrada públika, ultrapasa estrada, maibé ita-nia kondutór sira la atensaun, entaun xoke ema la'o ain sira iha estrada públika. I lakon vida mós ema la'o ain sira, ne'e númeru ne'ebé mak ohin ita temi tiha ona. Ita esplika dadus sira-ne'e, ita haree númeru be la'o ain ema xoke ne'e aas tiha ona. Sin. Komandu ita-nia haree ida-ne'e sé mak sala? Ema la'o ain mak sala ka ita? Depende ba faktus asidente ne'e. La signifika 100% transporte ne'e sala. Maibé maioria, ita bele konsidera katak transporte públiku sira la'o estrada públiku ne'e, ita bele dehan 80% ne'e ida be kondús kareta motór la'o estrada ne'e bele sala. Ita konsidera ne'e hanesan tuir ita-nia be avaliasaun. 20% mós ita-nia ema la'o ain sira-ne'e mós sala. Bele akontese. Bele akontese tanba saida? Diresaun ida ne'ebé maka transporte ne'e la halai hela velosidade. Tuir loloos ne'e merese hamriik iha trotoar leten para haree, asegura transporte ne'e la iha ona mak nia bele korta. Maibé nia ou korta ou ansi ou derrepente nia halai ba, às vezes nia sa'e transporte públiku. Ida seluk, ita-nia zebra cross iha tiha ona. Markasaun sira be ema la'o ain ne'e iha. Maibé ita la liuhusi zebra cross ka ou la'o ain fatin ne'e, maibé ita bá korta tiha fali estrada ida ne'ebé maka tuir loloos la merese ita atu korta. Tanba ne'e ita nafatin apela. Iha ema nasaun estranjeiru ka, ou liuliu ba nasaun dezenvolvidu sira iha rai-liur, liuliu nasaun sira hanesan be Singapura, ou nasaun ne'ebé viziñu sira ita besik ne'e. Ema kuandu atu korta estrada ne'e, ne'e ema haree ba zebra cross. Kada vez zebra cross ne'e ita haree ba la'o to'o 100 metru, 200 metru. Maibé ema ho pasiénsia tenke la'o ba besik iha zebra cross maka ema korta. Tanba saida zebra cross ne'e, ne'e hanesan dalan ba ema la'o ain sira. Entaun, nune'e para depois ita-nia be kondutór sira to'o besik ona be zebra cross ema hatene atensaun. Mas se derrepente sira korta ke na dalan sira ne'ebé mak la'ós la'o ain fatin. Entaun kondutór sira balu mós hanoin dehan katak ne'e fatin livre para sira, sira-nia velosidade ne'e, kada vez, númeru velosidade ne'e sa'e. Derrepente ita-nia ema halai korta. Oke, ida-ne'e, mas buat be asidente ne'e ita nafatin. Asidente tuir ita-nia Kódigu Penál ne'e, konsidera katak omisídiu neglijente. Quer dizer que asidente ida ne'ebé mak la espera, la espera, la sala. La planeadu. Tan nune'e be asidente ne'e konsidera omisídiu neglijente. Depois de rona tiha esplikasaun husi komandante kona-ba asidente sira ne'ebé mak akontese kapitál Dili, no fatin sira ne'ebé mak akontesimentu neen iha, ekipa CPA ho komandante tránzitu tun ba terrenu hodi esplika kona-ba fatin sira-ne'e ninia funsaun sira, hanesan rotunda, kruzamentu ka perempatan sira ne'ebé mak semáforu la iha ou la funsiona, no mós fatin sira ne'ebé mak iha zebra cross. Ema ne'ebé mak tama ona rotunda ne'e, ne'e prioridade primeiru. Prioridade primeiru. Sira ne'ebé mak foin atu akat tama iha rotunda ne'e, prioridade segundu. Entaun, sira aguenta, pasiénsia, tenke hein. Sira ne'ebé mak transporte, sira ne'ebé mak iha ona rotunda ne'e, tenke ultrapasa. Ou ka liu hotu tiha lai, para depois, ida be foin atu akat mai iha rotunda ne'e, bele tama. Oke. Mas ne'e realidade. Na realidade iha kapitál Dili ne'ebé maka ita iha, tuir observasaun Polísia Tránzitu rasik haree, barak liu mós akontese asidente iha rotunda. Kuandu envolve ona asidente, maka hotu-hotu ne'e hakarak loos, lakohi sala, loos ka lae? Se envolve asidente ruma iha ne'ebá, ba sira ne'ebé mak foin atu tama rotunda ne'e, sira iha 30% bele loos, ou bele 20% bele loos. Maibé sira iha ona 80 ou 70, 80% ne'e sira bele sala. Tanba sira prioridade segundu. Prioridade primeiru maka ema sira ne'ebé mak ou kondutores ka transporte sira ne'ebé mak tama ona iha rotunda kabuar nia laran ne'e. Tenke pasiénsia hein, se enkuantu transporte sira iha rotunda ka ne'e sai hotu maka ida prioridade segundu ne'e tama. Kuaze rotunda sira kuaze hanesan. Ita-nian be rotunda, ita-nian be erói, Prezidente da Repúblika, Nicolau Lobato, saudozu Nicolau Lobato nia fatin. Iha ne'e rotunda pelumenus boot. Quer dizer que luan, Entaun, ninia engarrafamentu iha, komu por tempu. Por tempu kuandu engarrafamentu. Mais piór liu maka engarrafamentu boot liu maka dala barak ne'e akontese ita-nia be, ita-nia Proklamadór Xavier do Amaral nia fatin. Tanba ida-ne'e mak kloot. Ida-ne'e. I ida seluk mak rotunda ida iha Elemloi. Barak liu maka mosu asidente iha rotunda Elemloi. Tanba ida-ne'e mak kloot. Tuir loloos ne'e atu kloot ka luan ladún iha problema. Só ke falta ne'e mak ne'e saida, sabe, falta konsiénsia. Depois de esplika tiha funsaun no sé mak prioridade iha rotunda Comoro, ekipa CPA ho ekipa tránzitu munisípiu Dili kontinua ba iha kruzamentu ka perempatan sira. Iha rotunda Líder nia oin, komandante esplika kona-ba funsaun husi semáforu ka lampu merah, no funsaun husi zebra cross ne'ebé mak la ho lampu. Ita oras ne'e daudaun iha área Líder nia oin. Iha ne'e, iha kolokasaun semáforu ka lampu merah. Iha ne'e semáforu ne'e ativamente de 24 horas nia laran. Kona-ba zebra cross. Iha semáforu ne'e hanesan daudaun ita-nia sidadaun ne'e. Iha lampu semáforu ne'e, iha ne'ebá orienta mós ba ema la'o ain. Ba ema la'o ain. Iha ne'ebá orientasaun rua. Orientasaun ida mean. Mean quer dizer que obriga para sidadaun la'o ain ne'e tenke hamriik lai. Quer dizer que prioridade ne'e ba kareta sira la'o. Ne'ebé sira hakarak lakohi tenke hamriik hein. To'o bainhira kareta, parte kareta nia mean ona sira para. Entaun fó fali ona oportunidade ba ema la'o ain sira. Mosu ou be imajen ida ema mosu matak ne'e quer dizer que orienta ema la'o ain ne'e iha prioridade para atu ultrapasa. Maibé ida-ne'e komu ita-nia sidadaun sira, maiór parte la'o ain ne'e la komprende. Entaun la komprende ida-ne'e, ita-nia sensibilizasaun ida-ne'e. Hodi hanoin, i hato'o ka ou informasaun ba ita-nia sidadaun sira para komprende. I no bele halo tuir, kona-ba oinsá ultrapasa zebra cross iha semáforu ka lampu merah nia okos ne'e. Tanba dala barak liuliu área, ita-nia área ke risku liu mak iha área justisa nian. Iha ne'ebá, iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, ita-nia estudante barak liu. Kada vez estudante sira la komprende, entaun kareta mós la'o, sira mós mai tuir loloos ne'e, prioridade kareta sira tenke hein. Prioridade sira pasti kareta para ona. Ezemplu, iha ne'ebá mean. Orientasaun mean hanesan ne'ebá, signifika ema para. Katak iha ne'ebá sinál mean ne'e ita labele korta. Maibé barak liu, dala barak ita-nia ema sira la'o ain, ema peaun ka la'o ain sira-ne'e, kada vez viola regra ida-ne'e. Wainhira rona tiha esplikasaun husi komandante tránzitu kona-ba oinsá korta estrada liuhusi zebra cross ne'ebé mak iha lampu semáforu, oinsá zebra cross ne'ebé mak la iha lampu, sé mak prioridade? Oin ita iha plaza nia oin ne'e, iha zebra cross ne'ebé mak hatudu sinál lampu, no? Quer dizer, fó prioridade ba kareta wainhira nia lakan, fó prioridade ba ema la'o wainhira nia lakan, ba ema. Oke. Agora daudaun ne'e lampu la iha. Oke, iha ne'e ida lampu la iha, quer dizer lampu la iha. Distánsia ne'e dook husi ita-nia semáforu, lampu merah. Quer dizer que tuir lei haruka ema la'o ain ne'e sempre prioridade. Sempre prioridade. Enkuantu lampu la iha. Tanba ne'e orientasaun la iha. Entaun kondutores kuandu, enkuantu tama besik ona ita-nia be haree ba zebra cross, ita-nia la'o ain sira, ita haree ona ne'e, ita transporte ka, ita lori be, kondús kareta motór ne'e, ita maka iha konsiénsia, ita respeita ita-nia ema la'o ain sira. Ita mak para, tenke para. Ne'e obrigatoriamente tenke para. Ita-nia ema tenke respeita. La'o ain ne'e, iha ema nia rai respeitu. Kuandu iha nasaun dezenvolvidu, ema la'o ain liu dook de'it, ema komesa ona redús ona ninia be velosidade. Mas na realidade Dili lae, ita-nia ema la'o ain ne'e, ita la respeitu, ita to'o ba ita-nia parte ne'e sala hela, ita hakilar tan sira. Ne'e problema. Ne'e problema. Ne'e labele akontese. I nunka akontese. Ida-ne'e mak ita-nia esperansa. Dala barak mós, dezastre sira sempre akontese iha kruzamentu sira ne'ebé mak la iha sinais ou la iha semáforu ka lampu merah. Pergunta mosu, se hanesan ne'e, sé mak prioridade iha kruzamentu sira ne'ebé mak lampu ka semáforu la iha? Ekipa CPA la'o ho Komandante Tránzitu Munisípiu Dili, ho ninia ekipa sira ba iha kruzamentu Paulo VI no kruzamentu Kuluhun nian, tanba fatin hirak ne'e semáforu la iha. Tuirmai, ita rona esplikasaun husi Komandante Tránzitu. Oke, di'ak. Ita atu fó sai ba públiku katak iha fatin oras ne'e daudaun ita iha, liuliu iha kruzamentu be Paulo VI ne'e, ne'e sempre akontese asidente ne'e. Sempre akontese asidente tanba ita bele dehan tuir avaliasaun ba ita, ba asidente hotu ne'ebé mak ita rekolla informasaun sira, dala barak, Ita bele dehan katak ita-nia be kondutór sira-ne'e falta de konsiénsia. Tuir loloos fatin sira hanesan ne'e bele asidente, mas la signifika atu asidente loroloron. Se ita kondutór sira maka komprende didi'ak ou ita konsiénsia iha para atu aguenta, pasiénsia, fó tempu ba malu ultrapasa, ha'u hanoin asidente la akontese ida akontese loroloron. Razaun fatin ida be oras ne'e daudaun ita iha ne'e, ita bele dehan akontesimentu asidente ne'e sempre, sempre. Entaun, i depois de akontese ona asidente, ita-nia kondutór sira, ita-nia motorista sira sempre hotu-hotu defende, dehan katak ida fali, dehan nia mak loos, ida seluk, dehan nia mak loos. Mas tuir loos, ita define, loos ne'e loos, i sala ne'e sala. Depende ba ninian be prioridade ne'e. Ita-boot sira haree, iha ita-nia kotuk, parte diresaun husi Hailelehun mai, ou ka Bemori mai iha parte sorin ne'ebá, iha parte ida ne'ebá ne'e iha sinais. Iha sinais ida koloka parte ne'ebá katak, iha sinais ne'ebá, iha sinais laran ne'e hakerek katak stop. Entaun se ita bele dehan katak parte husi Bemori mai, to'o iha fatin sinais ne'e, antes sinais ne'e iha ona atensaun. Iha ona atensaun. Hakarak ka lakohi, tenke atensaun. Tanba ita atu dehan katak sira parte husi Hailelehun ka, ou Bemori mai ne'e, nia prioridade segundu. Tanba iha sinais ne'ebá. Iha parte husi Bidau ka, husi Akadiru-Hun mai, oras ne'e daudaun ita hamriik, dalan tuir mai ne'e, iha ne'e, ita konsidera prioridade primeiru. Entaun prioridade primeiru ne'e, hakarak ka lakohi, sira-ne'e primeiru prioridade. Entaun sira-ne'e tenke liu hotu maka ida segundu prioridade parte leten ne'e bele ultrapasa. Kuandu envolve ona asidente mak iha klaran, iha klaran loos, ita bele dehan 90% i diresaun be segundu prioridade ne'e sala, 90%. Mas enkuantu nia liu tiha ona risku sira ne'ebé mak ita bele konta dehan katak segundu prioridade maibé nia ultrapasa dook tiha ona, maka ida primeiru prioridade ne'e mai xoke, iha razaun para ita bele kondena mós primeiru prioridade. Ne'ebé la signifika 100% primeiru prioridade ne'e loos. Se enkuantu primeiru prioridade ne'e maka nia hanesan, nia iha ninian be tuir regra ne'ebé mak nia determina, se nia la hola viola ka, ou la viola ita-nian be sinais sira-ne'e, la viola ita-nia lei Kódigu Estrada, signifika ne'e bele loos. Mas depende ninian be pozisaun asidente ne'e. Ohin ita iha Eskola Paulus nian ne'e, quer dizer, iha ne'ebá, ita bele dehan katak jalur rua, loos to? Husi Bidau ne'ebá, kota Bemori ne'e tun. Loos, eh? Maibé husi ne'ebá labele mai, husi kraik mós la sa'e mai. Ita bele dehan katak rua de'it. Ne'ebé ida primeiru, ida ita bele dehan katak ida ba primeiru prioridade, ida ba segundu prioridade. Agora daudaun ita iha Kuluhun, ita iha perempatan Kuluhun, ne'ebé ke haat ne'e funsiona hotu kedas. Ida-ne'e mós bele bá, ida-ne'e mós tun mai, ida-ne'e mós bele mai, ida-ne'e mós bele sa'e. Ida ne'ebé mak prioridade uluk, komandante? Se haree ba jalur haat ida-ne'e. Oke. Tanba la iha sinais ruma ne'ebé mak iha ne'e. Entaun husi Becora mai tun, i kondutór nia tuur fali iha parte liman loos. Iha ba kondutór nia leten, iha pasajeiru sira, quer dizer que tenke iha. Entaun, nia atu hateke parte husi Bemori ne'e, hanesan difisil uitoan. Tanba iha pasajeiru ruma ke tuur taka. Entaun, difikulta nia para atu nia haree mós transporte sira husi diresaun Bemori mai. Prioridade husi Audian mai ne'e prioridade númeru 1, i prioridade husi Becora mai ne'e prioridade númeru 1. Agora prioridade segundu maka husi Bemori tun mai ne'e. Bemori tun mai, i nune'e mós diresaun husi Bidau tun sa'e mai. Ne'e segundu prioridade. Tanba razaun hanesan ohin ita dehan. Tanba kuaze maioria ita-nia transporte iha Timor-Leste ne'e, volante ne'e parte liman loos. Entaun, sé mak parte tuur iha volante liman loos, nia nafatin iha segundu prioridade. Razaun ida hanesan Bemori tun mai, kondutór nia hateke mai parte diresaun Becora, nia hateke mós. I depois, husi Bidau sa'e mai, mós hanesan. Ne'ebé prioridade, i depois ida seluk mós, estrada parte Audian ba diresaun Becora ou ba leste, ne'e estrada protokolu. Protokolu, ne'e prioridade. Estrada protokolu, tuir lei ne'e prioridade primeiru. Agora, sira hirak rua ohin ita esplika ne'e, prioridade segundu. Maske iha ne'e sinais ladauk monta. Ha'u fiar ke iha futuru ita sei monta mós sinais hotu hanesan iha ita-nia be kruzamentu iha Paulo VI. Ekipa CPA mós vizita DNTT, ka Diresaun Nasionál Transporte Terrestre, hodi dada lia ho sira kona-ba ema hira mak loroloron trata karta de kondusaun. Dadus be ema trata karta kondusaun loroloron ne'e ne'e, ida karta kondusaun foun, trata foun ne'e ne'e, mais ou menos 120 to'o 150 loroloron. Idade ne'e ne'e, husi kedas be balun mós ema katuas ona. Idade to'o 50, to'o mai iha ninia idade 16 ne'e. Tanba karta kondusaun ne'e ne'e, iha lei ko'alia kona-ba idade 16 ne'e lori motór ki'ik, manuál no matic. Matic ne'e idade 16 ne'e bele lori, 18 ne'e bele lori motór boot no kareta ki'ik, 21 ne'e bele lori hotu. Kareta boot, kareta ki'ik, motór, hotu bele lori. Kada tinan, transporte sira aumenta maka'as. Nune'e mós, kada loron, ema ne'ebé trata karta kondusaun mós aumenta ba beibeik. Oinsá atu rezolve kestaun ne'e, atu iha futuru oin mai, asidente sira hanesan ne'e labele akontese tan? Tuirmai, ita rona pontu de vista husi DNTT no Komandante Tránzitu Munisípiu Dili. Komandante nia haree, saida mak governu tenke halo atu redús ida-ne'e? Oke, ha'u hanoin katak lei simplesmente ita bele dehan, oke, iha ona. Maibé ninia koimas de multa ne'e sei ki'ik liu. Ki'ik liu. Ezemplu, la uza kapasete, ne'e esensiál, mai, sidadaun ida ke nia na'in rasik haluha nia an. Entaun prezensa Estadu nian liuhusi ne'ebé, liuhusi lei. Maibé na realidade la uza kapasete ne'e, mínima ne'e 9 dólar. Másimu ne'e 30 dólar. Entaun 9 dólar até 30 dólar ne'e ki'ikoan liu. Entaun ita-nia sidadaun sira la uza kapasete ne'e kada vez ladún be. Ita-nia lian Indonézia karik ne'e, efek jera ne'e la iha. Ou ema sente la ta'uk tanba karik ita ne'e ita selu 30 dólar ou 9 dólar. Daudaun ne'e governu hanoin ona atu kria eskola kondusaun. Artinya ema ida kuandu hetan karta kondusaun, pelumenus tenke eskola. Eskola pelumenus fulan 6 ka, fulan 3 atu nune'e bele eleva nia koñesimentu. Atu nune'e bele redús asidente ne'e. Tanba hanesan parte ohin ita-boot sira dala ruma, ami-nia sistema be tratamentu karta kondusaun mak fasil liu. Ida-ne'e mak avansa ne'ebé ba oin ne'e ami sei planu hela. Ne'e, ita-nia orientasaun, ami sei prepara kondisoens para tenke ema ida kuandu hetan ona karta kondusaun, pelumenus tenke liuhusi eskola karta kondusaun. Ne'e planu dezde tinan kotuk ne'e iha kedas planu ona. Agora, implementasaun ne'e mak, foin daudaun ne'e mak ami foin halo planu kona-ba eskola kondusaun ne'e, kona-ba konstrusaun de kondusaun ne'e, eskola ne'e. Ne'e foin hatama iha 2023, mas iha ami-nia ministériu be prosesu ne'e sei la'o hela. Hanesan departamentu be Diresaun Transporte Terrestre ne'e, eskola kondusaun ne'e importante. Ita tenke tama iha faze ida-ne'e. Atu nune'e ita bele gia ita-nia ema sira ne'ebé hakarak atu mai trata karta kondusaun. Ita bele gia neineik-neineik para sira bele iha konsiénsia di'ak liu oinsá uza be dalan públiku. Perguntas ne'e di'ak la halimar. Tanba iha referénsia balun ke ita presiza hatene para kuandu nia halo sala ona mós ita tenke tau sinál ruma iha karta kondusaun ne'e. Hodi nune'e ita hatene katak nia halo sala hanesan ne'e sinál. Porque iha lei hakerek. Kuandu nia halo sala ida ne'ebé hanesan natoon, todan, todan liu ne'e, ninia sansaun saida ne'e hakerek hela. Agora, implementasaun ne'e mak ita hanoin hela ida-ne'e, ita faze hanoin hela ida-ne'e. Oinsá ita bele integra be ita-nia sistema ne'e, entaun ita-nia sistema ne'e mós sai hanesan be saida ida hanesan obstákulu ida. Ne'ebé ita, oinsá ita bele integra ema nia identidade ba sistema ne'e, hodi nune'e ita bele kontrola hetan katak motór sira hanesan ne'e ka, kareta sira hanesan ne'e ka, transporte públiku sira hanesan ne'e, hetan be halo asidente ne'e ne'e, ema kondutór be lori mak ida-ne'e, ida-ne'e. Ita-nia problema mak ida-ne'e ita seidauk to'o iha ne'ebá. Maibé hanoin hela para atu bele to'o iha ne'ebá. Oinsá atu bele, ita bele kontrola ita-nia kondutór ka, ita-nia motorista sira ho di'ak. Ha'u atu mensajen ba be kolega be kondutór dehan katak hanesan ne'e, ita-nia vida ne'e la fa'an iha merkadu. Ne'ebé ita kuandu sai bá ne'e kuidadu an, proteje, dehan katak ita-nia família, ita-nia oan, ita-nia feen, iha uma ne'e hein hela ita. Ne'ebé ita kuandu lori kareta ka motór, ita tenke kuidadu, oinsá mak seguru. Istilah bahasa Indonesia ne'e kan, Biar lambat, asal selamat. Ya. Maske neineik, mas oin tama seguru. Maluk telespetadór sira, asidente tránzitu sira ne'ebé akontese, hanesan dala barak ita akompaña iha média sosiál sira-ne'e, sai hanesan lisaun mai ita atu fó valór boot liután no hadomi ita-nia an. Moris ne'e dala ida de'it. Bainhira ita mate, ita-nia isin sei la moris tan ona. Tanba ne'e, kuidadu ita-nia an wainhira kondús karreta ou motór iha estrada públiku. Kuida ita-nia an hanesan maneira ida oinsá ita agradese ba Maromak ba prezente vida moris nian. Maluk sira, to'o ba ne'e de'it rohan husi programa loron ohin nian. Pergunta ba loron ohin nian mak ne'e: sá mak governu tenke halo atu nune'e ema barak hatene liután regra sinais tránzitu nian? Manda imi-nia resposta mai diresaun ida-ne'e. Ha'u Bruna Cunha Alves, hasees an husi ita-boot sira-nia futar oin. Obrigadu barak ba ita-boot sira-nia atensaun i adeus.